Bigoro One-on-One Security Services Limited Obore Kuikira bono ayabunu mwagachi kwa manyiri duka okogenda kujia ibintu byose biri gukorera imirimo yawo. Osmo Traders Limited nigo babwate kitali cyokwaranse ase nyumba yawo nabo igokobeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares ubuna Kisii kibakurichete cyo cyonsi showers, towel holders, soap dishes, racks, mirrors na hand basins. Chirangi chonsi chiriya chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiriche spray paints no chire mbabwate chipboard buna chips and boards, MDF boards na chip boards. Ebinto au byo gukora plumbing buna PVC joints, PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods, hood screws, chigulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers. Banyore old Sansura building angena Kisii main bus stage gusua Kisimi ase namba enotisano nebire eye mokianda inyeisano enotinye inyeisano nemo. Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Ndizi TV Ubwansu Gusii. Buyamana wano mwanju muri Ndizi TV andonse soverete karotoro cheiga lituguri ara mispo tambe nodoika sekinga sikeri kerichiko sasensemo yerichiko karaba wakili baga studio twara kwanda beratato asensemeri yerichiki kyagara mukani muri mwama yanara yagendete guya sensemo yerichiki gatata na lichiko erirabosyo namage ngo takuru kwara amanyarichiki ringa kiriko genda nakikera siri tukurera mispo tambe twabegete lichiki ensemo karaba wakili baga studio bakora bana George Morara wakuma na irali ongoli batote birichi ngo kirire twakwande tobikira lituko asinge enjoy mo sine una kware likandige komyo bana inchwe inyura nantora sinza me mitandao Facebook kutanyora Ndizi TV News Digital ya sinza mo ya YouTube na botanyora Ndizi TV News onya chinga kina boto tweet @Ndizi TV News kolende na boto tumera uchumbe yao asena mbe ya 0792192834 boto denga kimorobero wakonyire aninkura gantu kwana sinza mo irichiko gosinkura ganiko boli asemambi yaboni abagani bana baikira se studio dini gotakana kora chinga kina bali ngotakana bali baga liabene ikera bora nyoromete ngutarutu nabagani kira lituko se studio osibali basoira sense mitandao twara mayango torinera se studio diganja ke asoko boko kwane goko bemoina ara kora introduction ento mama ete kore na bakora deuna ereningo asemambi yabona sana karibu sana wakili mbiyamano asante mbiyamano Brighton asamaria tamora George Bwakuma o mawakili asoba koleri asegasie ya mangana mchangamuzi wa mangana yake katiba nege sheria aso mchobosongo no mcho Nairobi ase company ya Mausa and company advocates mbiyamano aso kongarigania abiya sana oyu wakili George Morara wakuma brado David asemambi yabona ngene basoko bakwane wo koliga kabisa reba mbeka katikati bante nenje ronta temanyirichi karibu sana wakili mbiyamano asante mbiyamano kagima oyo igakuru kwanga Hillary Ongori Tom mbiyamano murigerio Ndizi TV tugwakira mo mbiyamano atoiriri bagalinde rinde to changanu amangana ilichiko mbiyamano ebuya sana ayugwebura wakili bane na barwa sister semambi yabone ngo tevinde topic lakini ko neno nyiro cha TV yawo gabikiara Joshua ere edona Joshua utakurwa sense bende studio ekire ko jebeka na bojero chabo kato jukwanda litikolera semambi yabone kuni tutara kwana abere na rata tukura kwana sini wakili etuma usko jibosyo ntwara na chingwana jejia kwanwa no wasiri bo mangana yobo njoreri Kenya Moses kuna jiko majigumono ichigo gi likora kero monta kwana chingwana chiri anekera mojina mbuba kwana ekara bakenya banda ko migo baganda ko botwara lyote eraga kwana le na buto wekunyerege sim na buchaka tumai barasyo na bonda ajikwira neliga
chapter 6 ye katiba yaito egokwanira igura integrity ekaro togokwanira igura integrity ne ekaro togochikorire ring'aki mang'ana kiari abarai bose bari bagotoka ng'ambarase chinsemo chioboteneneri na arari baganire gokora nchira kibaganire kwebeka naende bono ekaro togokorigereria nabere buya eng'ana eyo egikerigu naende mochi gukegima esababu neye ekarore ese kerogo keng'ana buna keri egotakire kwa abantu gosemeria ekarore omorai naye otakire koru enchira ng'aki togokonyeka naende ekero okonyora ng'a okoiraneria enchira enga buna eriga nigekororokana ng'aki igo omonto oywo ochire mamincha ya chapter 6 ye katiba ekiagera bono values chiri chirororo togochigokwana naende chigotoka ase article 10 ye katiba national values chigotakeire omonto buna omorai bwa stage buna eri yayare atware igo chiamoremire ekiagera bono igegenta ataete gotatemikeri ng'aki egekuba ataete gokora ki korokia gotumeka gokora ki gokwana ase ekera gogamba amang'ana ayo eywo etari boronge oborai nigo botakeire korwa ogosemeria oborai nigo botakeire korwa amachibu ase emechanderi tokorete ki tobwate buna bono iga tokwebori ng'aki omochando bwa amabuta ng'aki togokora amabuta akore ki abakenya banyore omweso korwa ase amang'ana aria amabuta omochando banyorerwa amabuta komanya konyora ng'omonto ore omorai oikerete buna agari niga agokwana chinkwana chitakorete chikoreta chitari koreta ogosemeria niga ekobewe sana na antari arayuka abarai baito mono ase cabinet nabo torabaise goteba ng'obotantanu mburaro omonto oganiri gotoeresa igoro ya amang'ana ya amabuta nomonto orio responsible cabinet secretary eri egodie na amang'ana ya amabuta lakini bono ase cabinet iga nabo gochikorigereria kwarora ng'aki mwelekeo taiyo omonto ogotoka ase health akogamba amang'ana ya interior omonto ogotoka ase amang'ana ya ebiasara orio kare kogamba amang'ana ya amabuta oigo obotantanu nkorora besana wakiri rigong'igase wakiri George bono bakenya bamochiri Moses Kuria maro ni chingwana cha bono ngotakere ko Moses Kuria mutina karwekerogo ekiatonyana ochire maminja nilichikuria gani ritangane Brighton no mwancho murigereri chapter 10 buno mawakiri ongori yakwanire ni igoro y'oborai oborai ase chapter 10 eki gikageire gusigia akagere n'abariki be katiba nekero barike katiba ye amaoni agasangira ukuru astore omorai gabwento gutwara obosemia ochase amananchi ba Kenya ekera twaro obosemia gocha basananchi ba Kenya naande aya abananchi ba Kenya okuremereria arae ne chimbu chiri katiba chimbu echiche katiba nchigote bunchiro asam chinkwana cha Moses Kuria chinkwana cha David Ndi chinkwana cha Chirchir oyoro mo minister bwa amabuta ose bwe chinguru cha umeme igo aso kurigereria kurwa senkaransete no kurire kwa Kenya bange igo ere na mwelekeo sirirake bwe chimbu cy'abarai ase baraza la mawaziri ya omosike Dr. Ruto na nkikirato konya sebono egiate ko kia malalamiko nobororo obosoeta sabananchi ekerote bya bananchi na gendo kunyege sima kyao eyinembu yo obwenenu bosera mbuyo bono rende nkiturakore no kwerwandira ndutweka lakini kwerwanda okutweka onyanto bwato morai ore bono buna nere commander in chief a president o tenente cabinet na bo entakore gento gekuna cracking the whip crack the whip biasana tuenda mangira kareto pigeto neregaiga twarori mtu lakini bona karoto de bana ekatipe ila ni bwate eti nguvu kwa mwananchi ndo mwananchi ndi nguruki to bwate karama kutaka mentwa na bona tora to tena ikire 300 ndo bwate ngurukwe usibona ntu etu garansire tu gotore na toska ekatiba ekaroto gukwana ng'ekatiba neto mwananchi chinguru ritanga nikegema goikorigereri ng'aki ntobwata abawakilishi baito bari bagototenera twatomire bunge woni gani goturajikorigereri ng'aki igo bunge ya iraire esababu abantu abatokoroka bunge boniga mbabwate ribaga riokogenda no embunge baetiri ichiko rikorendo mwananchi korwa sobobe bwa magori ya manene atokire ya mabuta na ende tari arayuka no eno mochando bwa mabuta so ikirete iga no ebagoteba ngabono no global but we know ng'aki parliament ne bwate chinguru abo twaire chinguru
abarai baito baragenda bunge baitiri chiko ligo cushion niga totokoro kazi asa mangana ye budget ugo cushion umwana inchi korwa ase amagoria manene yaki yamaguta igo bado ntubwate chinguru na ende bono nyoko nyorekana ng'abantu abaika batokire ng'ambari gotora buya na kiere buya ase omorigererio Ndizi TV na ande oro mwaki ekura ekero gocha kobanga nkwakorora omonto ekura akero omonto ekura ori ogokora ki ogochiko represent your interest ekiara bono erarorokane ng'aki abanto totomete batorwanerere bono bari gotorwanera Wakili tokorera buna chinguru itoire ngai bondo yutume karende buna komon mwananchi karo nyana bono rere parabu montarament musara kini magutana mente chinguru echa soko chitumia na katiba nyana toate katpagata na chinguru chonse chiensei yo chiraso mwananchi chinguru eche chirekabere abaria to chorire buno mo wakili akwanire bari aba wakilishi baito aba bono tware namba igoto wakilisha buya so chinguru eche ko chia rura se representative baito echikwera na sama gokaito ama gokaito ngito bwende gokora igere kipengele kia 37 ama andamano picketing na petition bona ito bwende kurika kera aba basinyiru abachumbe baito basinyiru koirara malalamika ito bona limbwende ngora maandamano no ninche buweka Morara George Bwakuma induga Ndizi TV ne lisa karandi geta malalamika aya ngora maandamano ane mpaka odisi rogoro ngene ntebe na rule lisa kare usengene na robi ngoreri andamano ngende mpaka Arambe House ndulisa karali ya malalamiko aya tokoteba pesa na wakili da nanto anda ojime to mayele no ko ta no bori sakari to maandamano muandamano tari bisu mutapo atikeni gyo sbo karutu tiaga zinali chi kontra na urtu tiaga enanya ko rabra kini to anda ojabe tura kwa na mange gose kota komentera na oikato tabe na no roche na tayari ekatiba ige erogonya irense na baraya bwabo ekatiba teiribaga maandamano ayataka okoru Kenya maandamano taiya okoru ari maminja ekatiba kende gyonse kerasi katiba ntobo bune katiba tukunya tumia ase biri bigotogokia na biri bitagotogokia nto bitumia so amaandamano na robono iga ara ire message ase abarai baro na Moses Kuria na kwanete bobe na lirio gie serikali edio kanadia serikali raiwe mbesa no majumure twara kora lika basini ntorarana na ali aroro kyare mu wasiri okwana atebrine krum montakwa na mamincha ne chingwana chiria okwana osijiria kwana iga akire mamincha ne katiba integrity issues ya swalia mete byombembiro na biro bigwakiri bibigorira mangana integrity na biro bitara korega syabuya ebyaboko bitenere baboko bya ne bitara korega syabuya ebyombe biga byokorigereria mangana integrity nigo ndachigoteba ng'aki ekero okorigereria serikali eburunge koru igoro na bekororokana ng'a egento ngirigiri twakwanete igoro independence omaete these are independent ebyombe byogoteba they are independent commission but igemineti ng'aki independence ya these commissions yabeire compromised ekiagera these are the people batakire go come out strongly batebe ng'aki yaya chinkwana ejo gukwana tichiri korea to Kenya amo chinkwana ejo gukwana tichiri korea to obwa lakini bono gesamo rayo kuruku Moses Kuria kwanete paka goikira iga titoranyora no statement kurwe se byombe bigo tenera mangana integrity eyo koro kinga boronge obosibore go se independence buri bugwetenera bweka bwe commission igombori aroro ebwa beire nga bwaro gonyerwise buno mugambi atebire ekero mugambi agete kero twangiro mugambi ana tebete buna mambo ni matatu era tali ali murai bwense kunda mangana atete mambo ni matatu nyorete batane byombe mbiro legislature in a parliament judiciary kegambiro na executive chisikwe chiatananwe unaliche kurigota agiro montasi ye erasuke gochibosio natakora kora naroche ikiombe gya Judicial Service Commission ge komoche ikiombe gya Salary Commission na kitu kwa na ikiombe na kitu kiasona na judiciary asirina sedeka ya mutama wasata tobgiya kwa kile omanyete eyena senge cho yutoira naso mugambi ongori yakwanire independence ye chi commission yechi ya very compromised that's why toroche na SRC ya chakre overlap o chasi judiciary na SRC ne yariye bwenta koba SRC gera executive inki bona bata tokora bata tokocha moina bata che judiciary elinde be compromised elinde be distorted. That is the intention. An executive that will attack judiciary.
Opwo baba bakobaoneria. Obwo. Omaete bonekera omonto agochi gokwanera endagera okoria. Omonto tari omaete orarusia endagera monu agoke. Igo bonekera Salary Remuneration Commission egotaka gosoana na judiciary. Igo emineti ng'aki obwo betete kobaoneria ng'a onyemo ogokora buna togokora emeshahara ntokoreki. Ntoyenache gose ntoyeregulate enchera etari gochi gokoraki kobagoki. Erinde banyore okonacha kore okuya korwa ase judiciary. Eywo ekororekana ng'aki independence. Tekoretiki teyaroro gose omonto narororo. Forces inchirororo chitaete go compromise the independence of the judiciary. Monji muri ngari teno wende gosoma birata tukurwa saba wakiri baita simambia boni na kiesi ya iteri na ralia gende takobororo na narete kirikobekwa ende tubwati katibe ya 2010 ya rosi tuende tokonye na gotora ise kubwati ubuya kolengana na igure njibu na wakiri onete ora tuomonde ise kubwati ubuya kolende sa dinero ya bantu bokorana ebatando ira masakargete batugude na bokorana emechano bone konya gosoa asensitu ya Kenya kone twararigirire bibere bone totakatorsoe ase topic ya ili tukurero kone totomere uchumbe wangu kionde totobwati kone na wakiri bana ase studio nigonde na wakiri George Morara Bwakuma na irali onkoli Tom asema bia bone tu kwanda mangana o kone bone totakatoraswa ase topic ya tukurero totakatora kwanda igoro ye bond amone bay abantu abangu barabulina mpamanye tibinte ibuye kero wiki na sikambira totakatora kwanda ikiningi ekemangana criminal justice ngizotatura kwanda asema bia boniga bononko alibaga wakili chochimo arato sioreringa nina rodo pana mangana na radia ya wakili ritangano weka to appreciate ko to anchere buna setore ense lichi kolina nene katiba na katiba ya 2010 ndo bati katiba kuru mwaka bokonyora huru yeto lakini katiba ya 2010 ega soe gasi na machiko nare agokore gasi nse katiba so amachiko naro ataru setugo satatu gutetwe kurwa kare katiba ya soete arenge boronge ne katiba amachika manga ya tigarete na amachiko ya justice system aya obokurumi na yande ejito na criminal procedure code nabo yatigarete penal code nabo yatigarete lakini gochimotuga chikoti chabere chikonya goetia ase bigambero chabere chikonya goetia gotuguta chi section gete chiri chia penal code ose civil criminal procedure chitali chindonge chitabuga atia maadiri aye katibe yenye atobate so ayatochu ukwana bona iga na mangana ya criminal justice system obokurumi ebina biribi usikanete ense egukugambia prosecution egukugambia ense egukugambia gwetera se public prosecutor so ekrona goserwa ekrona akwa na umia ti kinange gobe kukotini na George Morara okugambia Brighton ekinege kube kuna nense ya Kenya Republic of Kenya ekugambia Brighton nero mwagete ay bono George Morara ay Brighton igogo chemekera naye kwarenge complainant naye kwa umisa tu igogo cheme buno mushahidi bwa serikali aya namabe aya bono tukugambira namabe ase serikali iberinde ryonse ase kiombege ko umutongo ku George neke ba ase serikali ya Kenya neke ba sense ya Kenya so aya na tucho kwanera ebya sana iraringire kiramente ya bwase na bonda jikomenta ekarato gochikigorire ngane egendo tokoroke katiba ekenga karore na gotebe tinga kiende Brighton no morigerio Ndizi TV nga ekatiba nero lichikolina na kabisa ige karore katiba ere bune karore amachika yando onsiare agotoka are sense ya Kenya ekero kwirigirie se karore na bokorora ngegento ngerekere liso ga gwakara kiwakerusi igo bona machika yando buna bone penal code amachika yando buna criminal procedure code ekero kwirigirie egento kerige tari kugweka ne katiba article 2 ye katiba egoteba ngaki lichiko likorwe katiba na lichiko lina napi machika ndonsi ali maminja ne katiba ni gara ni constitution iko tali gochiko karaki gotumeka na ende ngo chikomenta iga uno mogambia IRS egento tokoruka criminal justice system ebi na bya criminal nebi na biri okonyora nga kwago seiro muntu lakini bono muntu gokogambi serikali mbona na rekorosiri chiko bunge no lichi kali koroseri nande serikali nere gukora iguikirana lichi igekaro kwagosire kwa ibeiro muntu waitiro muntu kwa kolire mangana aliando sturaruke akoba criminal igo muntu gukugambi buno mugambi aresire ne serikali yenyene
lakini oyo bono kurunga nere oyo bono goseire ni gakobu mushahidi nande abantu nkora eboli baliga ekero na goseire bono nde complainant nkurigindo mu wakili kwara dingane linkora ajalire sana serikali nebwate ngento togorukanga director of public prosecution director of public prosecution ni gebwate prosecutors ye engima Kenya engima omuntu okoruke prosecutor nero mu wakili ogo mutangani aibuno uri ogoseire igo taraji kurika ngurigiro mu wakili no bwato mu wakili obekira arone serikali ikiagira serikali nere egoseire lakini tali nande bo igo karo bono bwate prosecutor no bwate libaga asiri chiko yokorigyo mu wakili ogochoka ringo tokorukanga oko watch brief obera aroro ororanga ki omuroberi oyo iga prosecutor ngo gambere kine kebuna getakire naende tali arayuka ngotoka bori bono bantu tokorukanga victims bali babwate banyorire obobe kurua sege koro kirikyo muntu uri okorege ntekebe victims abaiga amasilai abo nkorigere gwari igo apart from prosecutor iri bono mu wakili obwe serikali nabo korigyo mu wakili onde aso arorate nenere arorenge process yengima ekero umuntu yako serikali ikomugambi nkomugambi ere korengana buna lichiko likoteba biasana wakili na comment kwange igo na recommend iga ase ringana wakili akwanire eyo goteba prosecutor nero mo wakili omutangani oire na serikali munente nenera yao ekero goseire bosa toigwakana kwarore kine ketwagamba eke mwana mwakava buya kyo mwana sagire mukwaro chumo prosecutor no arengo Hilary Kaino na inche na biyaki na ndukire tukaba omwena bono ntwe twarenge bali bakuru na watching brief toro chinte nenera turigeretina na kiebi bigokoru oronge nebigo byache to asenge chiri chiko mtubwata machiko abere amanene ayato chu tutachukukwanira iga dere tutukwane gore bond ne cash bail bond igera se katiba igera se criminal procedure code igera se gento kuna guidelines of bond and bail cha 2015 cha rosetiku na goetikwa no mo chief justice ahandi tuwagenda mutwe bond ne bail igero asa machiko aria ebina biribiyeti ukotini ebyeto kubiriko na decided cases case law ose presidencies yani ekina getegiete tigwe no yo gari netwe bond asengecho tabwati asamenyete oyo ga etwe bond asengecho yarora ntenga yamenyete nabwate nibe sign erega eyibon nere basis na ko irbono a foundation ye discussion yeto ya lero ye bond ne bail katiba eyetwa kwana nere bono nteto set the ball rolling katiba twa kwana ngayiga mwancho mo ligereria no motegereria na ro yo monyore street agante bigonte to chonge summary yegento kerwa asomia egento kirwa mention it lakini kwage kwana buya igonte tenge kwana buya sek omusingi bwe katiba bwe nkwane yetera aberero usonye tokunye kuregende wiki egocha igere katiba egipengele kya article 49 AMH wakili bwaterago umuntu na heche gotebanga ki umuntu nabwata ubusiburi wo cover list on bond terms chiri reasonable cover list on bail or bond terms chiri reasonable na ande to ligeriga nchire chinse moiga bono karo to kwanne bond ne bail eto kwanira asike gambiro ntobwate ngento to kurukanga a police bail kwa bwatiru wakorire ligoso wikire gari ese a police station obo tukimbo genderete aba askari mbagene to korobo nyapi bwabo elinde bamanye ngaki ngobwata amagoso mbara ikira chinga kibago ko ire court ali no amangana ye bail yago chake umuskari nabwate libaga oyoro mo OCS or in charge of the station kwa umuntu oliogosete e bail elinde bagendete gokoraki kobanga kokoro bonyapi bwabo kumanya ngakiri oso likolete lire naende kero kwa irwe police cash bail oko ewe cash bail iri gwate ngaki ochoira nega iga itukogete na itukogete elindo oche gokoraki oche koranga yubo investigation yakolete yaikire ekero kwa iranira aro kwa nyorenga investigation iri ya elide nko irwo le court ekero kwa ike court otara kwa na ngane nde yonsi ebe ase iri kwa begeta ali ese police oikonyego
Kuiko yewe. Era kitu tutara gujimea ake wakili. Ihono nataka na umuntu uri isikali man kabisa. Anasta a bonding endo gie. A bond ni agreement. Ni agreement. Gatie court no muntu yo igoso era ire. No kuigwana ba kuigwana ngaki ogocha konyara ko bako kokore kine ke kia okore siku. Iko no kuigwana. Gekara bonto ko beka senjire nyororo kabisa. A bond was a bail na maigwana ali agotoka gatie court no muntu yo okageire umokagerwa na ndo manyenga the basis ya mangana ye bond ne bail nege totokorokanga the presumption of innocence umuntu ekaro kwa kageiru no bwato bosibore bwokorigere ngaki torakora magosa ayu unless boshahidi bwareti na kitoko tebera ngaki teribuya umuntu yo igo kageiru agendere kobera ime agendere konyore gesusuro gyo gotanyora obosibore bwa yitu koroka liberty kiagera chinga kiechini gakageire taranyaru naiko naigos bono igori chikeri begete egendo tokorokanga ebirengo byokorigere ngaki omonto oyo nkiara abeke kemotenenere toigwana na barabo ngaki onye no muskari orenga beka siringi eri bwa musini gaiga erinde tutogendere gokora obochunguzi bwaitu akatwa akorire bonyabi bwaitu twakorire ochocheko igo monto otagendere kobera ime agenda konyora nga nege susuro atara akagerwa ige bond noko igwana is the arrangement ngaki moigwana erindo nyoro possible bwago ochunguzi kagenderete osekina kagenderete ebezana wakili chu oko ama patana buno mo wakili atebire narariaya ama patana aya igakubwati gose atware gento kwa entenenera one entenenera nereri kerangu churu kombori swarie police entenenera yoka orabekerwe osoke ekina getera irukotini nebes ire cash money police te ancheretina oire binto gete ebitochu kwana gochumotwe police nebes bakurigerina ekine kosoereire neke ba kewei na aria serichiko una fine ora akunereri egesusuro kiaye nkereki batebeke igore gwatoka gokoreke aserichi ko epeno kodi otana gora akwe fine ya 10,000 beka chiribu 10 beka chiribu 10 bunentenenera osoke uno mwakiri atebire ochu Gusii na krogo ikukotini eike ekero twendete iga umuntu bonna umuntu osobwatire rende madere nko nabago kane bondo se cash period ngakinerere ikimondo taegu tatebi una bona kane bindebi atigaremi so kodre digoso de rinene kapsa okay se ndio liko baina seju mbuya mona aseli bwelio moralia Brighton ekaro tuateba article 49 1h ekotebanga to be released on reasonable conditions igakaro tokukwanire gore reasonable conditions aseli chiko ngo chitole kurigere ngaki limoche lyakageire gokora ngakiringani onye for example no goita kwara conditions injiro chikurigirwa ose circumstances na bora anyore ng'omuntu oyo iga ono tigatu example kere boronge ndire mwegwete ng'abantu baimukire basambira abantu ngagose bakageirwe ko babaro kwara nkurigire tore ngaki abantu atora ababwatuka iga ali stuko batiga bagende nkurigire tore their security egende kama tokurigire batora abae bondi yiga basoke sikabu baitwe ngakiera kwara igote gravity ye ligoso lyokora na bera be one of the conditions chikoligererwa igo conditions injiro chikobe kwaroro igakaroko chikoruwe bond ye iga use cash bail ebinto mbiro okoligereria akaro kwa birigereiri kwanyora ngaki oyo iga nebegwenere takoreki abwatukwe agenda agambe kene kya korusi goso monto oyo iga nare ngento tokoroka aseri chiko ari flight risk no monto ora imokie passport yaye agenda boganda gosa agenda sangao nande chikoti chinyinga ngakiende ngonyore ngakyo monto kabwate passport otebigu ngaki yate passport yeiga onye deposit yese koti aso njere ya mubuno ko igwana nangaki omonto oyo tatama ekyagero gotama igotara chikore tuase a court elinda chikokora kikogambi kwaroro elinde interest cha victims chikoligererwa ige binto ne binge biratoka aro bikoligererwa ekero monto aranjiru ngaki nkoye gware bond bosenkoli nwale nande court yebwate ngento tokoroke discretion a right to bond is a right allowed nga no naboko correct naboko possible ndire nkora aboli kuna abateja bane ngaki
ire ngoro je barang chibesa ire ngoro je barang tebi baransabe ine discretion in court ekara ya assess ligo seri kwa kori ya teba nga tware kumubekere bond akane go sabe kegento ke kumutenenera kelivu 200 go sine title deed omonto ye natendie ko but the agenda ye bond and bail no kwene bo monto yo igo sare go soro mukagerwa atendie ko tigakorete karisi besana wakiri timati na twar ko algere na bintu ke bira be ke biko tenenere e karorende asense maya bond twar ko algere types of bond ne bail twar ko dan bintu ke bira na e taito era o tenere osimto e bintu biro cintenenera use bintu bira go tenenere ase kro ko web bond ase court negento kerikere enibo asikie nibe gutakerwa enibo gegutakerwa erinde egokonye usetange ebirengereri ebibe biyokogera oyo nyakogosa oyo nyagukagerwa tache kot egente getangani ekikemanyire na kiromonto una nakiye gutumeka soko tenenera bunentenera ne title deed but the title deed yeye tari yekubuguri n'ubuguri sakararire bwate sile riembariri uri buri urire koti kare nabo yarengego reke twekire cinga kicibwate obokora obochancha no buri mobonge bono yabetereri ne title ekerota etukunyire chikutumeka bune bond ase koti oikete chi process get oikogende lands esachi ekoru erigeri buna eonte tetiketigwe erigeri buna na kene taitenero uikebe cleared aba tuki banyirigirina na kene taitenero uike evaluation yakoru yeri roberio rire gari embassy konangana rigwa chakiro kutirimbo kojmade okobogo no je nyombe rigire Ndizi Brighton apartment na ere yubono bache banyerigereri akorerwe ndo kunguna valuation ngokora uike akoro no monto or certified value ine title egento ya kabere ko kwe logbook ye gari usa logbook ye pikipiki nero go ikakorerwe search as a portal area NTSA teams emanyuna nero kana bora tware gitabo keria usiri sakarariria lakini gari ye yote ya buturane tu kaba scrape kare tayo use engineer tayo ekine egento ya kabere egento ya gatatu a payslip neri sakarario gwakanerwa umusara ya barimu abafanyikazi be serikali so a payslip yega nande nekabwate bintu kete kuna chisako nekabwate chishare echibona nabo oyogotenena ne payslip oikanyo le clearance kuru ase sako oikare ate riruberia TSC na nari kire TSC oikare ate clearance chionsipi chikorkna nekena naro chi insurance bonds nchiro gutumeka chire lakini chire very rare ase toteba ase bina bieto bia iskogaga nkaga story akiro kwanda guchime naboko nyora chi bank draft chi statement kuri chebenge chi korkna Morara George Bwakuma nimbwate nibogete nandi nero asebengi egotena Morara tuamoire draft yeye korkna nabwate nibo na aiseko go bora gocha court serikali ne bwate libaga yegento kire ko kuna forfeiture koira erinde yakane asiri gose ryotairane so ebintu bire etafauti ebibira be kwa sebon ebuna twabi kwande title payslip chi logbook chi insurance bonds ne chi bank draft but ebibionsi igobere ringana nkoirorera ria omo wakili ateba era ase chinguru gochira ase court goika prosecutor abeke seyo na bwancheranire ne binte bimboronge bire osama sakara ya letrumborongale no mo judge na erabo aetiona ekemborongekere igo ne discretion ye court biasana na dona morning president salimia abagambia bo waambie wakae nkumu watusaidie kutetea sisi wanyonge wako na maneno mazuri sana wenchali sikura sisi media taxi ya Januari me yumurubiri ase mambi yaboniga Lawrence Mukaya Januari me yumurubiri wakwani kabisa wakili mangana mwoteba namaya na ndio mosemi nubia sana umali bakibagendi yande ni kondani ya shu kabisa sipandui kabisa ngwaneli abagambia bo mangana yu namaya tiga twese mi richi kiagara ayangen turikumanya
asesemo ye musigari go sabe cash bill kero kyo ngogo determine musigari go sabe cash bill airinga almost kali okurukomo OCS the officer commanding the station nero iriribaga yogo ruwe police cash bill iga karago jikorua police cash bill yiga nkorigereria ari ngaki igosoki nere bono go determine okori ari ngaki igosoki likoretaki liraroro nande nabo bwato bosibori bwo karokwanya nga goikira ari se police nabo kurangiri mu wakili agenda aroro anegotiate on your behalf ngaki ligoseri rirenjire ngabune yeboni ga baminto tigatobeke chiringi eri boisirini elindo muntu yasoke mogenda tagonya gukoro bunyabi bwa na inde nabonda agendere ko ruso mu wakili George atigeire egento nkara tokoro kabono nga a bond hearing a bond and bail hearing bono yaikeire waikira ali court kwa iru bond yejiga kwa tabi unga ki bono kwa iru bond ya 200,000 wose cash bail ya 100,000 umaiten kwa gutore alternative na obago ko bond wose bako cash bail bond minute ngaki oko igwana mogo chiko igwana negento go chiko beka gego tenenere egento bune ebyo mugambi atabire title deed a pay slip a logbook cash bail ne chibesa taslim chibesa bolia manoti go kobara obeke sesimi ande bagwa kana nesimi obeke sesimi oakane go chese judiciary lisitiri kwanyora oire se cell ya court cell gali osonyo iru prison olire prison ili no monto lya koreki asoke igensa mo cash bail ne chibesa boronge chibesa okorboron bono to cha sense mo ye bond bono kwa irwe bond gwachire kwa ligire title deed yago kwanya kolire search lands kwa kolire valuation ebinte byonsi ipi kwa bitwali ngochole bono mokole ngento mokoroka bond hearing ngogotoka roro a magistrate go say judge a prosecutor kwa nayo monyene gusuru umuwakili ogo bono ochire ne evaluation report ochire ne search yiga omuntu mutangani akwa ne prosecutor prosecutor riri ngaki onyo mokageru oyo iga oegwe bond ya 200,000 ebinte byaretire mbisa ine bikomotenenera kwarori arigererie evaluation yo mugondo anyorere 1.5 million bond obekire ne court ne ya 200,000 igo oteba mbuyere arigererie search ekorulands umugondo oyo no yongo no yo muntu okorukunyagete ngayo muntu oyuare oyo bono cha kugotenenera achicharoro amabori narakuburi omaete karuto gukwana igoro yo kuigwana koiga egoko babune security elindo gambe kina gokorete polisi omuntu oyo chagari amabori akuburi bunaya ayeningo igogo ikatu areke bande kiaye ahoro kinga kinchenyagete etaito eye kwaretire ne yago ebuye kana ne bande kiao oyo igogo cha gotenera ningo mbwamate kimokorete ki mubwate nere no mosani no muiri wose na sabune family nkoreki mutenenere kwarorita no manyete egasi yago buno mutenenere kwarorita bona abu no atakire koira nelinga ki aya ni manyete esababu na chira gaiga no kumutenera gambe kare siko naende kerengaki ekeraga ni irigoche court umuntu uri ko banga nero mutenete nero ko ena kingo chire court umanya ko borigwa ataje die court no manye tenki kerabe ige karata rigoche court umuntu uri orentenenera ekero umuntu uri otenene tataraje court umanye tenga taraje court ayota keiroche court ekero gwachire court otebe ngaki ya ni internet nyagete lakini nyagete tindamoro oerese otebe nga ya irende tinachire kumurigi tindakora kitindamoro gosonya tocheti ekoti nkuruere warrants kwarol umuntu maite bra komisio mukagiro buna akomisi goche court e warrant yegosoka abwatu e warrant yegosoka ori umutenene takore abwatu ekara abwati rwache kwerese court ngaki ngwache tega igo gatenena Brighton igori goikare ndo muntu ori ache court ongwache tega gatenena Brighton ngai Brighton yale aere kwarosi gego tuge kananga bono umuntu oyo mukagiru oborire pi umuntu oyo mutenene na ero oborire kwarol court bono ne bwato bosibori bogatenga ki tigatoni umugondori tori kave for feature onye ne chibesa kwa bege taslim echikogenda straight for feature echikogenda straight gochesa serikali gogo chikocha naende bone karabono kwa bwati rubogia naende okobeke ruwe bond
gose bail afresh nande bono one of the considerations ego chigotoka ronga ki abu maega kwabuniro koigwana ngwasareti ntokwa nande bond yende gose bail yende ego chiko bakong na kitogo segedra abantu baito bali tokora akorire bina bateja baito ngaki ekero kwa irwe bond inchwe court litukoli utakire court ekiagero utacheti na bera abaise korusi kwaroro na ende bono gambe kina kwa kore siko wakile kroch komenta na roda na morning president Charles Munali kutoka Kikwete Hotel Suneka niko ndani ya Ensaki Kikwete Hotel ni Ndizi TV2 adambanya kwa moja kutubuadia kwa bantu mede motoredia bangisana hotel Kikwete ali then atubandiki ngo niko na mastafu wangu wote kama Geoffrey Moindi, Sawadi Semeni na wengine wako njiani za hoteli. Swali kwa mawakili, mtu aliwekea mfungwa title deed akaaga na mwenye aliwekewa na yeye ameaga. Sasa itakuwaje hiyo title deed? Ritangani ase mo wakili atigera ngeraneria nene bori erio. As a traffic act njarwete ribaga riaba traffic korwe cash bail as a para particular crimes but yabere challenge usetra implemented ikigata keire nonyene chi traffic courts chatakere ko bapara echebi nabigokorerwa bya traffic bose birebike ebiyo okurikerwa ari goso nandi wakana wakwe fine gawo nero yange concept ye driving license digital ebwente gutwara chi unity mene bintu binde eri birasiri chiko so mo traffic nabakurikira e cash bail injera ocho court mambia usiri tukeria kona chekina usiri yogote bura nyare gwike courtin but a discretion yokurike bail igerase omosias bweka bono oyobori na araga tenenero monto agakwa na noyo teneneire agakwa ntomanya tena kina kende gyonsi ekero monto akure ekina gyakwera gira ni ruta dodi ekina gyakwera lakini biro bitaikwera biko genderera estate yokege tugute ekina bune ya corruption oseki neke gwateba ekine kosino moibi orenge ngugambi gwarenge okure bono roche kinankero kinankeyo oyo no mokageru orenge lakini taiyo nge state yochikogambi ngenze yochikogambi igo automatically a file area Gusii kwere so a file ekero yasekirwe nechi process yechi oikara oyo tenenerete oyo kure no yo otenenerete aba begete title aba nyane nyagosira oyo begete title oikabarete court stakabadi chi death certificate ne bintu binde bikoro kina oyo nkogambi wekina oteneneretu na kwete oyo motenerete na kwete amasakara na ya korokia ekina neke kiarenge ekoti yarora na status yekine kekerega oyo nakwete kinanke yo chimotuga ke tokugambia omokwe oyo kwete tokugambia mbera so ekikiari ekibono mbabwate babere batatu batwarire challenge bunaye abatu akonyira se koti yeto yabusongoga nando yo munare twakonyete Nairobi asegaga na kawaida ntubwate richi rito tosoeta mapatano na Ndizi TV tutaikurwe namba yeito ase screen ga but nabaguko reach out go chasore otorigie na botoko mokonya komeki application yo kumonyorere se title ne challenge sana abange sana no mbona title bagoteba no nasuko gachagari chabere obokongu chinyinge chirororo ekinde chinkoro chebina biaerete kare binde biaerete kare abantu bakabwatokwa abandi bagasibwa kero montasibirwe etitle yawo obwente kunyeruzi bono ne yawo biasana wakina nero Bernard Mamboreo de anuari me yumurobere nara nero kubolina nero biekero kwaire omosigari ali omosiesi cashbill ekero bono kuirena odena tiga okwanke ekere kine kia gosokore kina keri esali kwa mwachwe sire cashbill tigangira niriga ese police cash bail na ande mbuya tobeke boronge riri kwa gwe police cash bail kukurikira bali list ndo list iyo ali ese police station ere mandatory goikori keru list kwarali
na ende ekero igo bone ekero tari keri list igo tora ku police cash bill ina mangana lichiko litamanyiti nando tora isiko kagira ngana mangana yobukurumi igo ekero mwaikire ngabono mwaikira ali se police mwakorire kina gose bo nyabi bwarorokane nga magoso taiyo gose mwamwire kwaberana no le entitled kwira ni kuchibesa chago cho Jones Gana mwabirana ba kugirana yose usia tata kiri ko nugendo ina mangana atali recognize silichi wakiri twarore na abanta bangi na bora endalia mo siasa kwa kashbi to daga goira no mo siasa usene chiba kwa begetali to daga goira no adena tikajiyera nere biya chiba siro chitiko usene takere na basigari bakubwati eyubono ne gento ketokorokana into twaburugeire obukurumia sense yete Kenya twarure ribaga na keke bona baskari babere no gusakora tiga twetenenere wonchore ense yeto ya Kenya ni ntutore tenenere oito bokurumia sense yeto ya Kenya ni ntuturabo ite otiga chibesa igaria nandi turacha kurigigwa eyuge korokna wanchera ni nan kwa gosete chibesa cha otiga chibegaria nandi kwa promote rio bokurumi tiga tutenenere Kenya na turacha ense yeto nandi tiga ngira ni ria buna ende gento gete lidi kwa irwe list lilia police cash bill list lilia libwata chinguru chinene sababu ne ligo twala chinguru chinene almost yes at the end of the day kare kitabu kiri kia malisti kia kore kia yalire na atakeire airania malisti ali ayataba to kabono ngo katamete ne list lili ore na lio kaibise to gatika chibesa ni ga komo bera kongo kokora returns ekiagara OCS atakeire karo lilia kitabu kiri kia yalire airania kitabu kebwata malistions igo nabonta eteko semia bantu baitu ngaki eyune sababu enne yogotaka koira gogochoro ne listriria goira ni guchibe kinangero na akorete gali kanyanya otakere bona boko gende se police kabere gatatu banya go extended cash bill tukagenda no motejone paka ngaja gotebio mo siasi ngaki na chirega iga ndoje motaiti koira motejone court risiti eliria ino na achire nalyo paka litu kumogocha kobataya tayari ekaro ritani chigete chigocha kokoro omosi yesi oli ni gandigete ne chinguru chinene agante bingu mugambi nchu listiri rinkonde tali roboko tiga olingira neri nkoye besa yao iko no bwato possible bwo chikubwati chibesa chage se police station wachi bekraro biasano manjumene kana tutubwate simambia boni gatole na abawakili ase studio na wakili George mo Ustuji Morara Bwakuma na George Irali Tom twenda tukona mangana I cash bill na mangana criminal justice na twenda tukwanira anara ukubuli na ekero ejashit elito kulikirwa mamoja tu akodire ni determine cash bill osepondi mudao chukwe eyunero na kwana na nero omusingi buko na chekina court ne bwatalibaga usomo police yo mo OCS na bwatalibaga kerene katiba tabete na buko bwato kwa onye sababu teyo egutanga to bwato kwa na ando kubwato kwao oegwe a bond a bail reasonable ne li sign ere wastani bona ama mochonaro ose lichi kondi begeta mamocho aya bwato bolitake eyo no goita enta to example abera tatu ogoita oboibi bwe chinguru bwa mambavu robbery with violence na amachika yande onsi pia yogotarera na yande aya abana aya sexual offenses aya gabwa amachika bwate magnitude oso oboli tobanene so nimbate example kemo ekere omonto oibete bagrali ababa ibya baba kabake okoe gukwaye e cash bill ya police igokore chibasa chinsinene kuboyo itete kwaewa sem mbikorengani ekoti yekulie na igose lyokorete igori bwato bolitobo ibwate gesibeke na kyoro chirete bina bune bibyo boiti was robbery with violence kwarone koti godene cash 500,000 cash ya 200,000 a bond ya $500,000 an example obokurumi na roromo obokurumi koti ya anti corruption omonto na ikukotini
chibese chia aibete igo chibekrange milioni 17 ekoti gatena bondi ekorwa milioni 2 ne cash milioni ayamo nkioro chega gwe koti arigererete no borito bweri goseri recorded abwate so as a assessment yechinguru chirie koti ebwate oikerigereri richiko na nkiri bwate ase charge ye yo yasoreire na egesibo kyaye nkeregi ose fine kyo monto yara akageru arache gwako biya sana nandu kwa kwande fine ya karo tuchukuri types of pay bond obligation tujiri karibu wete mwana kumyoka nandu kuna didi monyangi akoboli na it about ye bond a cash pay ne fine ne lie enate tukumanya ne fine yokoro ne nate tukumanya fine ne ena buto kumakonya twa ere siro motegererio ito no morigerio ito Ndizi TV nga a bond no kuigwana kulimo a bond ngento kilio kobeka gegotenenera e bail ne chibesa nyibe no kobeka bone karo kwanyoriru ne rigoso ekinero tokuruke fine karo bona gwate bunga kana chibesa kwanyoriru ne rigoso rojo bona rigoso mu akorire kina baka yatokiro mweri ali batebiri ngaki kwanyoriru ne rigoso bona akana shilingi 100 eyu ne tokuruke fine ina penalty muna bono yale nge bond imekwa bigete nabo ngwa beti cash pay nabo igona yatalinga chiko na chibona igeminete ngaki omaya to muntu rio gukobekera chibesa kugotenenera era nari entitled kwiranero ebona yana yo kubeke miroberi yao ngaki na akirwe fine ya 50,000 na ingoro 50,000 ichingaka ngaka nabo omaya chiri bona chiko bekwa se ogogotenenera tichiko babwango gotoka ekyara ne process nari ne rororo nabo torabura ngaki ekarbona kwa bekire gente kyato ngaki go chiko chinyore kire kine kyakorire kyari amajibu naye ekero kwa bwatokiru umuntu uri gwa mukagerwa bona onyoriru otabugati magoso nkoenda arika odankuri ikwira ngaki cash bail to be released to the depositor ori obegete chibese chira ni kuchibe chibese ode yunere kogenda irupa kase finance ye court chibese chi process ku ebintu takire ko iroro ne kebande ni account number ejigo to muye se account igobone to kengo monto na taite gwaka ne fine chibese chibekira nabo chire jinga kyo kora komosokia se fine igona bakuri chibese chinde aka ne fine lakini chiri chiko ruko ne cash bail chiche process ku chisoya sa account yae ebisana kwa kindo jine biro biro gwante ina biere jigir na 47 igeto pra ya toka na baka 9 tena baka 9 ebisana fine nege susuru kwa room yake tatu gose ndo alternative ya toli miaka 3 oaka na chirwa 50 so e fine nege susuru elino waka na yege susuru kirikwa nkwande miaka ime lakini yaro na bego kubekere miaka usigo kwenyara oruchibesa cash nande nyorega Brighton no mwancho morigereri e court tari gerororo etotese gose tosukume guchenyasi nande yimuna kwabona nkurigerere barase e church sheet area e church sheet mo magistrate no mo judge onde bwanso ikaransete igare gari gokorerie kikirase e katiba ne richiko igo mo judge tayonaroje usemo magistrate okogenda gari gochiko kounereria igakurigereria area na igaga yene ya omonto orwaneti omonto oyo nkomo engosaba 2020 chioka ige kwambatana na keria no ene fine gugwa kwe fine eri kirase richiko tari no mumakiro mu magistrate gabwate fine ya gwaka abantu yaya nebi charge siri chao nechikotaba ne fine rengorako usenge susuru kyoka Wiesana logona Jeff Samogaka adana makoriaski wakili if someone makes allegations against you on causing disturbance what are the penalties? Disturbing peace teliko ekobali ko selili ko ligereli go bate banga fine abora ku fine ko seto osibwe duration etali gwetani omwaka oyo igo causing disturbance tele nero lakini erabona ata if someone makes allegations amumocheti kwa obwatiru nenda kere to golinga ki allegations ye akarabona ntuto koligereria karoto koligeri from those allegations ye chakwanire that is creating disturbance ne penalty erore ebenga na abu atwairu motu na bara egwe gesuro gie fine gose asibwe omwaka etali gwetani omwaka oyo biyesana tudo ntoro types ye wakira se daika igara kinara kubona ngo determine ayakuri kwa se judge sheet
A charge sheet formally yo yarenge kuba constructed n'abantu bakukuna ba police bali bakubwata lakini richikeriri chencha a charge sheet ekaba chinguru chikarushwaro chikairwa as a public prosecution igo chi charge sheet igo chire chibekira seri bagalia office of the public prosecutor although ntubwate ake oburemerwa chi charge sheet bado echikuri kuna abaskari bairase public prosecutor for recommendation but a charge sheet as a jurisdiction usichinse chinde asamangana ye amangana yo kurumi a charge sheet igakora kune prosecutor nero koringoria origereria kegera toko banaye kwabwato omonto nayo guchunguza nane nayo korosie charge sheet nane nayo chakoba kotini okuruwa boshahidi togo kora chikasi chinyarimo chinse chiri chinde use ase criminal justice system use ekatibe yeito igebwato bwasioko inyora ega Brighton na ekatiba ya Kenya nero one of the most progressive constitutions in the world egosomwa nonya chinse cha mache ngumbu ekatiba yeto egosomwa ekatiba go ya separated chiobisi chichonsi chibwente ko betafauti so a charge sheet igebwente ko almost kali abantu ko kubwata na ndatigara no guchunguza lakini kokoira kotini ko charge igebwente ko ba se public prosecutor Bisana katini kwa bugade ano ari mikuruense be bagoni out the vina ne atwatu ya kubolina ekero kwairu bond go se cash bill umuwakilio na kwegerera na cash bill kwa unigeri goromon na boda iraniri abu ekero kwairu bond go se cash bill ngentongera tokuruka nga review na bogo chote benga kikolenga na buna tua temire kurigia bond yetu atune court tuachire kurigire twanyarenga ki family go se nebwa to boremerwa go se twatemire ma tukara erire gesa kwa yetu bond na bogo tenna no ene muntu kwetene na bwe kana taba muwakili na bago tebie court ngaki ya e bond muangete go se cash bill muangete yambere ire nene na sinyuru kunyikirani motare gwanja monyensu kilinzake igobo sibole mbororo wo ko review e cash bill yiga go chainse na ande court ne bwa to bosibole go teba ngaki tigango pungusire go se ya mbuye korteki mbuyere bona uli na bona offenses bona bona chi abana jogo tajira abana inse mbali ko review raisi tali raisi sababu okonyora ngakili go se ngo libwate obolito borobone na ande chikote chinyinge chikote set a certain standard eye ba ko rwe bond kuna boniga ekote na boko anda buna bosongoga omanyete ngaki onye defilement to kukwanira a bond 200,000 na ande tebwati no ni option ye cash bill igo na error ama mojo na error utanyare ko correct ko review a bond terms wakire ndege to ko android to de is aniso to kolle aro se to aro ke kya to kana types of bail na botora kwanere mangana bira tatu elinde kole nga bitoli binga biratigale egento ngena nto tayete ko inyerio morigerio ito article 49 2 ye katiba ko tebanga ki muntu takana iri ko be in custody go sabu atu ase ligoso umuntu araka ne fine go sege sibokia ege tali gwetani emieti enyista asa magosa alia otakere gwaka ne fine go soko sibwo kwa go tali gwetani emieti enyista no bwato go sibole bwo katebanga ki igose liga tinga iri ko be kwime elini ligoso mutakere go kolera na gari mwaka ni makoleki ogenda na ande to go kwane ngento kende karo kwa polri go ya types of bail ngento ngaro tora kwane elinde to ko morigererio ito Ndizi TV oboro linga ngakya mangana yako genda ngento ngaro to ko anticipatory bail kwarol omonto no maete ngaki ama mocho atokire go sino kagerete ngama mocho na atoke kwarol baskali nkondi kibali ama mocho na rombwate gosetinda gosenkageire ugo kageto tobeke buya okageire talinga nimbwata moja okageire ngani nchikobwa na boko gende se court otebie court ngaki ningi gwete ngobonya bimbo gendereire nkoligi gunde na bonda ise kubwatu ngakiende yonse nge bond elindo nya bago korobonya biu bago takakombwata onyore nga tayari no begete bond ya garoro ose cash bill ya garoro egogotenenera ngabona dibago chagocha ngako kubwata bale kanyole tayari no bwate bond ya ina to kuruka anticipatory yani ole ukagerete ngana bora ise kubwata yo ya de negrege ya kala wakili mendango type zijin to ko asande na bogocha ekero
ekere yento kwanete ya police kero weki u police otiwa se bail yo wakana lakini bono ntubwate igobwate mbarakora botuki na ndo botuki obomboire gekage ake no bwate enini ye bail okoegwa yege ke gyonsi tokubwatu nandiri akabere togusumburiwa nonde lakini goko bari kwaya maybe bakobeke na wacha kwa report eyuge kurukune bail pending trial igo bakotabete na ayege ntokora di kose rindiro no kageire igo tokwa bail yeye lakini wacha kwa report ntogenda to uchunguzi eyuna yemo yabo aya nane tubate bail ende kurukwa bail pending appeal kwa gambi wekina kyobo kurumi ekina kyari kwa manyerko bosibwa kwa irwe susuro ose myaka ebere ose fine million yamo lakini e court nande rimne go kora kuna cheki ne kikyao ngotebere na aye omoshtakiwa no bwata matuko 14 ayokobeke appeal so ege ekerukwa aya 14 ire ona cheki na ryo kubeke appeal iyo nande richiko lya koiranire maega koba gari asugwa chakirete kineke appeal iyo nande no bwato bosibore bokoba isiko wakane bonde ye bail ye nande go soka isiko oganye kineke lya appeal nande appeal madinga nande kineke chaka nande appeal yeri mbakere onyege okonyona ngwa kurumete nande yagusibire na ryo rande ime ose kubwatoke so yuge kurukuna bail pending appeal na ebinte bitwa kwandire gorochi bond ye chinechi bail egento tobwento komanyo mwancho morigereria amanye a bond ne bail ne right yao buno mo Kenya era se katiba a bond ne bail igera ben konkonyora asinge cyo bintu bibere bitatu ebituta tukwane kitake kisano cyoka tukore isano kitegarete nabo tukubikwana nande kunyorotega eri ya police a bond a bail eri ya police igo konyegwa saa 12 etaraika ya maro ogo saa 12 etaraika saa 12 ya maro energy ngeko gara abendere kero ya timbokibwe yego barubuna cyo cia serikali cia yes ebia kabisa Ponto endrasi ni wakiri mutukore ase sari ebire bitikarte twamutokora abrakina ukubona ki egasyo mukauti prosecutor nereri ninje Cleopas Angwenyi kurumara nyankongo mbe yamono eya mo prosecutor diswari eri aborire ntoche gosomi gore ya prosecution tigari hold ntoche gosomi gore ya prosecution because into wananete nankora tatore bono criminal na civil eri ya prosecution tatolitigere gago atoremereri yake tuli somi ebia sana bono to enderi yake ni wasini wake mbuya muno naende se ko ngali bageri ekaro koligereria mangana ya bail and bond egento taete kwe katiba ko tabangeki no bwate right no mugambia right yoko ba released on bond and bail unless there are compelling reasons not to be released bono compelling reasons chugo tabwato kunchirechi compelling reasons yechiga we kachibe in terms of evidence ekaro we kigwe court onye prosecutor taraveka omuntu lioko investigate kina gosino muskali abeke affidavit atia na silichi ko ngaki amangana sengenje amangana yabera tatane na arakogera omuntu otabwatu onye boshahidi mboyororo comparing reasons go ikachitware oboshahidi igonye boshahidi mboyororo what in terms of a document what in terms of any evidence kire tangible kyoko kana ngato bwatuku igono takere kubwatu igo omuntu tabaisi goche koti atabenga ki nga ngora kwana bali chiko tabanga ki nga totagete gotanga omuntu yo tabwatuku because of his security nga tuabo ire ntokagete nga na chiko nyoro mojande karara abwatuku egente kigatakere ko basubo shahidi tali chinkwana bosa ige prosecution nebwate an obligation yogo tender evidence ekora kingaki esababu eye neye na riragere timbwa omuntu otabwatuku esababu entangani omuntu onatame ko chisiko kwarori esababu ya kabere omuntu oyo igana ali influential na interview no boshahidi kwarori
Esababu ende eyuere ya security buna ilibona nako tebikene kilikyo boroki abantu batianete sikonga buna mondo yago soka etoko mona chebikoti kwaro abona bo nando bo shahidi botoke ngaki amaene mkongo mokora bali so compelling reasons we kajitoke elini to ba released ige tora isako tabanga obo siboro bo iga go say right ye iga yoko ba released on bail and bond actually na benge ngera enga automatic ekoti ya karo ikira aliga eko kwa bond era automatic igo compelling reasons we kachito komanye kokani igo yanigera abe asake sana ekero utali kubwatu bizano wakili mentera buturugeti gokora se imambia boniga ogo interfere na ba shahidi omo wakili okwanire nando twale obwamate na ba shahidi mo shahidi otakere kurwa obo shahidi egina bere sababu era atange sababu ende era atange nkwa etwe condition mune yoko we bond kare ogasaria asekineke ao ogasaria eye yogo tama mo gambio nye kwandire nande nye irorere ekoti ege utakemanya nga yomenyata nga yiseino no toke mochifu oningo bone karuta bwatiaba ngayo konyora ngayo chokoba located gocha eyune compelling reason era atange toegwa a bail o se bond as a court nande prosecution yanyana ekomogambia kwana ekiribwate sababu otena oyo ne kine ka sorere ne kia ogotarera omwana ekine ka korete igakorete kine kyo mwana orengense emyaka 5 umuntu oyo ntubwate sababu ase kineke otabona kumubwato ko uchisiko twaruriri baga nanda abana barense y'emyaka 5 kera mbabwati inguru ochiko attack kuno muntu oyo you that is a compelling reason oso mwana akoreta ligose noyoye ubona achi ko influence y'abashahidi baye garna aba family yaye a prosecution case abibwate chinguru sana cyo utanga twawe bail osebo Pesano manjubune getu weso media mangasi mambia bone kadoro kwa na mana criminal justice bond ne bay kondo tarakora abawakiri naro mboni na mondoro ranyoro prison ngораlia obegira rose ni tanya kugambi ukine ngeragere montaralia na soera tuna kinai kugambi ukine wikaboni habero ne myake bere tato tanya kugambi ukine boni ngirero monta habera taragambi ukine wikaboni tinka gereti teatro area tario montoyo onya kese kero will follow it up because to abwatiri ebibi abeiro tuabwatiri unless igere ekoti konya kuruchi tariki teatro erieta we will go there I commit to go and no more sabe kabisa pano tiango tururingana liturio mwere irani na pokora robo sembo bo mwere to murobiri sari bito bya sukia omoligerio ito Ndizi TV enyero wansu mo Gusii na endo bwansu bwelichi kase kera Aramisi ni gotogo chiko basemia nga amangana e bail ne bond ikaro mwanya ringa ligoso lya bail no bwato bosibole bwoko bwatuku elindo gambe kina kya ko lesiko kyagara no le presumed innocent unless uko shahidi bwakorereke bwatokiraro iko na endo nyonde ka bwata ibolyo linde na bago ikanga na intwe wetera asemule elindo to nyara ka to karaki toko basira asingencho yo gokoro bokoreri ntuma etena bakoreri be sheria etoko gaya na mangana ye sheria na ande twaruo bosemia ekero kwenyorire ko bwata mangana makongu ese ane serikali ekera serikali oko gambi ntuna botoko ko mwelekeo ngora iganga kyo karaki akyo ko gambe kina kyao biamon ebia sana bana dia toenda se George Morara kuma nera ratu tebia biratu aso ko rumurubiri twasome igorie bail na bond lakini aso kwegitera abange bagosira so gutamanya tia toba bango bo koigwa na ntutaka tomanya na ritora keye ogutamanya weito mwaso ase ogo promote obo kurumi asense ya Kenya Miadano manjumuri te tumirane weekend litukuri Aramisi kato kwana igoro yerichi kumya mana so ba kwa kambi yamano ba kata bato nyarwa te na richi keri abakonye bade wakiri igende nturuka kora yani sali okoratu abana tufanyi eto koresa to konyo mondo oriskari kyaro manyire bone cash peningi bondingi ngokonya kabarisa jingonde barangura na no street ya Bosongo Nyamira ngokonya kabarisa ariko barabagani na baga na butuko bate swakonya ende twakonya na sinjire ya mose yende ene no DSTV wansumo se twalenge na Wakili George Morara kuma
na Irel Ongoli Tom asimambia bone gatwara gukwana iguru ya criminal justice asangana ye bond ne pay pakweresire kabisa igori boli ndoraga ni kubona na bogori toma dori boli weekend litukuri aramisi na lero botambe twatete na aramisi gatukwanira ichiko asumuru birwensakia imeyandisi tibne robo ansuma usi ndora diga paro gatukwanire kitorire ndego bokoreri gatukwanira ichiko asinjire mose yende tenya sausen kabe imeyandisi tibne robo ansuma usi cho show tana to bodana na sense mirinde bane kuna mari gune chibichago cheire asinjira yabe na botamberiane Brighton Makoli bema. Ndizi TV, ubwansu